Bueno amigos, ¿cómo están? Sean bienvenidos a un nuevo video para mi canal. En este video vamos a estar jugando en el simulador, como ven. Y bueno, estoy esperando que se pueda poner un servidor para poder jugar. O si no juego normalmente lo abrí el directo del servidor cabezón. Pues algunos servidores que duran toda la noche, o sea, servidores solamente para jugar, por ejemplo, que me siguen cambiando, apartan y lo dejan apagado y digo, cargan otro celular, cargan otro servidor y varios servidores así, solamente para que la gente se entre a jugar, así como un servidor normal y tranquilo donde los camioneros manejan y ya. Bueno chicos, pues bueno chicos, espérense unos segundos para poder jugar, para ver. En serio, mi perrita está en la ventana. Hola Chichi. Y chicos, aquí como ven en mi camión, no he comprado yo. Mi camión, chicos, el camión que tengo, bueno, no sé qué se me carga bien combinado. Bueno, vamos a ver eso. Cuidadito, y hoy bueno, ay no, ya, ay bueno, todo eso que está muy bien atrás, echamos adelante un poco y... ¿qué? Eso está mal loco. Chicos, vamos saliendo con mucho cuidado, así ahora sí vamos a manejar decente, como unos pros, unos profesionales, añadiendo remolques ahí para ver si pego aquí, nos abrimos y nos salimos un poco. Bueno, esa es una acera, yo no sé por qué hicieron una acera, ¿por qué pusieron gente en este juego? Shadow to my light, did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters roaming wild inside of me. I'm feeling
And we're screaming from the rooftop, screaming till our heart stops, let it out. And baby, this love we have, you're really killing me. It's like a roundabout. And we're screaming from the rooftop, screaming till our heart stops, let it out. And baby, this love we have, you're really killing me. It's like a roundabout. This love we have, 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 this love we have. It's like a roundabout. And we're screaming from the rooftop, screaming till our heart stops, let it out. And baby, this love we have, you're really killing me. It's like a roundabout. And we're screaming from the rooftop, screaming till our heart stops, let it out. And baby, this love we have, you're really killing me. It's like a roundabout. And we're screaming from the rooftop, screaming till our heart stops, let it out. And baby, this love we have, you're really killing me. It's like a roundabout.